Salut tout le monde! Eu sou o Adil Ferreira e bem-vindos a mais um texto básico, o primeiro capítulo do livro A tout prix. E a gente vai fazer da seguinte maneira: você vai ler o primeiro capítulo bem curtinho, em francês básico, junto com o áudio narrado pelo locutor francês, e depois eu volto para reler tudinho, para explicar tudo certinho para você: a gramática, a pronúncia, o vocabulário. A gente já vai começar. On commence! Bruxelles. le 7 mai, 10h. Aujourd'hui, je me réveille tard. J'ai le temps. Je me réveille avec la radio. J'aime rester dans mon lit pour écouter France Inter. Le journaliste parle d'un médicament utilisé en chirurgie esthétique. C'est un médicament interdit en France, mais autorisé en Belgique. Ça m'intéresse particulièrement, parce que j'habite en Belgique, mais je suis français. Je pense à tout ce qui est différent ici. Par exemple, les autoroutes gratuites, les sirènes des ambulances, la forme du pain. Je pense à toutes ces choses quand mon téléphone portable sonne. Allô, Alex C'est Nina. Je te réveille Nina, c'est ma collègue journaliste à la vie. Je l'adore. Elle est sympa, jolie, et toujours de bonne humeur. Salut, ma belle. Non, non, tu ne me réveilles pas. Comment ça va Moi ça va. Et toi, Alex Qu'est-ce que tu fais? Jackie et moi on t'attend à l'hôtel Métropole. Qu'est-ce que tu dis? Le rendez vous est à midi, n'est ce pas? Non, c'était à dix heures. Tu es déjà en retard. Ah bon, j'arrive tout de suite. C'est tout près de chez moi. Dans un quart d'heure je serai là. C'est incroyable. Pourquoi est-ce que j'ai toujours des problèmes avec le temps? Je suis toujours en retard et je suis toujours stressé. Je me douche. Je m'habille en dix minutes. Heureusement, l'hôtel métropole se trouve à cinq minutes de chez moi, au centre de la ville. Je n'ai pas besoin de ma moto. Je marche rapidement jusque-là. J'ai chaud. Je n'ai pas l'habitude de marcher vite. J'entre dans l'hôtel et je vais vers la table où mes deux collègues, Nina et Jackie, sont assis. Je suis désolé, dis-je. Tu as de la chance, me dit Jackie. Pierrick Martin est en retard, lui aussi. Assieds-toi. Tu veux boire quelque chose Un café. Un café Tu penses que pour un nerveux comme toi, c'est bon, un café me demande Nina. J'ai besoin d'un café. J'ai envie d'un café. Je vais prendre un café. Je pense que ma réponse est peut-être un peu agressive, parce que Nina me regarde interrogative. Tu es de mauvaise humeur me demande-t-elle. Non, tout va bien, je t'assure, simplement le matin, j'ai besoin d'un café pour me réveiller. Mes collègues, Nina spécialement, s'intéressent à ma santé. Il faut dire que ce sont aussi mes amis. Nous formons une bonne équipe et nous sommes très complémentaires. Jackie, c'est le photographe. C'est vraiment un super photographe. Il est très sympa mais il est souvent de mauvaise humeur. Il est assez grand et très musclé. C'est un fanatique de sport. Nina, c'est une femme très dynamique. C'est une sportive, mais c'est aussi une passionnée d'histoire de l'art et une excellente observatrice. Moi, ils me considèrent comme un fanatique du travail. Ils me connaissent. Ils savent aussi que eu não suis pas très bien organisé. E começamos com Bruxelles, Bruxelas, le 7 mai, dia 7 de maio, lembrando que a gente coloca o artigo antes do número, 10h, 10 horas. Aujourd'hui, aujourd hoje, je me réveille tard. Eu me acordo cedo, ou eu acordo cedo. J'ai le temps. Eu tenho tempo. Em francês, eu vou dizer, eu tenho o tempo. Je me réveille. Eu me desperto, eu acordo. Avec la radio. Com rádio. J'aime rester dans mon lit. Eu gosto de ficar na minha cama. Cama é masculino em francês pour écouter France Inter, para escutar a France Inter, que é essa rádio. Le journaliste, o jornalista parle d'un médicament, fala de um medicamento, utilisé em chirurgie estética utilizado em cirurgia estética. C'est un médicament interdit en France, é um medicamento proibido na França, mais autorizado na Belgique, Mas autorizado na Bélgica. Ça m'intéresse particulièrement. Isso me interessa particularmente, especialmente. Parce que j'habite en Belgique. Porque eu moro na Bélgica. Mais je suis français. Mas eu sou francês. Je pense eu penso, eu fico pensando a tout ce qui est différent ici. A tudo que é diferente aqui. Par exemple, les autoroutes gratuites. Por exemplo, as estradas gratuitas não têm pedágio. Les sirènes des ambulances. As sirenes das ambulâncias. La forme du pain. A forma do pão. Je pense à toutes ces choses. Eu penso em todas essas coisas. Como um telefone portable sonne, Quando o meu celular toca. Alô, Alex, c'est Nina. Alô, Alex, é a Nina. Je te réveille. Eu te acordei. Em francês eu uso presente. Eu estou te acordando. Nina, c'est ma collègue journaliste à la vie. A Nina é minha colega jornalista no La Vie, que é o nome do jornal. Je l'adore. Eu adoro ela. Elle est é sympa. Ela é simpática. Jolie. Bonita. E toujours de bonne humeur. E sempre de bom humor. Humeur, humor no caso de temperamento, é feminino em francês. Salut ma belle. Então, uma saudação bem informal e de amigos. Literalmente significa: Oi, minha bela. Oi, minha bonita. Nonon, tu ne me réveilles pas. Você não me acordou. Comment ça va? Como vai? Moi, ça va. Et toi? Eu estou bem. E você? Alex, qu'est-ce que tu fais? O que você está fazendo? Já que eu e eu, on taton à l'hôtel Métropole. On taton, a gente está te esperando no hotel Métropole. Qu'est-ce que tu diz? O que você está dizendo? Le rendez-vous est à midi, n'est-ce pas? A reunião, o encontro é ao meio-dia, não é? Não, c'était à 10h. Não, era às 10. Tu é déjà en retard. Você já está atrasado. Ah, bom. Tudo bem. J'arrive tout de suite. Estou chegando imediatamente. Estou chegando já já. C'est tout près de chez moi. É bem pertinho da minha casa. Tout près, bem pertinho, e chez moi, da minha casa. Dans un quart d'heure, je serai là. Et em um quarto de hora, em 15 minutos eu estarei aí. C'est incroyable. Incrível. Pourquoi est-ce que j'ai toujours des problèmes avec le temps? Porque eu sempre tenho problemas com o tempo? Je suis toujours en retard. Estou sempre atrasado e eu j'suis toujours stressé. Estou sempre estressado. Je me douche. Eu tomo banho. Je m'habille en 10 minutes. Eu me visto em 10 minutos. Heureusement, felizmente, l'hôtel Métropole, Métropole, se trouve à 5 minutes de chez moi. Fica, se encontra a 5 minutos da minha casa. Au centro de la ville. No centro da cidade. Je n'ai pas besoin de ma moto. Eu não preciso da minha moto. Je marche rapidement. Eu caminho rapidamente. Jusque-là. Até lá. J'ai chaud. Estou com calor. Je n'ai pas l'habitude de marcher vite. Eu não tenho o costume, eu não tenho o hábito de caminhar rápido, de andar rápido. Ou também eu geralmente não caminho rápido. J'entre dans l'hôtel. Eu entro no hotel. E je vais vers la table. Eu vou em direção à mesa. Où mes deux collègues, onde os meus dois colegas, Nina e Jackie, sont assis. estão sentados. Je suis désolé, dis-je. Sinto muito, me desculpe, eu digo. Tu as de la chance. Você tem sorte, me diz aqui, Me diz o Jackie. Pierre Martin est en retard. Ou Martin está atrasado. Lui aussi. Então ele também está atrasado. Assied-toi. Sente-se. Tu veux boire quelque chose? Você quer beber alguma coisa? Um café. Um café. Um café? Um café? Tu penses que Você acha que Pour un nerveux comme toi, pour quelqu'un nerveux comme vous, c'est bon un café? C Est bon un café? Me demande Nina, me demande Nina, j'ai besoin d'un café. Je de un café. café. J'ai envie d'un café. Je de un café. Je vais prendre un café. Je vais tomar un café. Je pense que ma réponse... Eu penso que a minha resposta é peut-être un um peu agressiva. é talvez um pouco agressiva, parce que Nina me regarde interrogative, porque a Nina me olha interrogativa. Tu es de mauvaise humor? Você está de mau humor? Me demande-t-elle. Me pergunta ela. Non, tout va bien. Non, está tudo bem. Je t'assure. Eu te certifico, estou falando sério. Simplement, simplesmente. Le matin, de manhã, j'ai besoin d'un café pour me réveiller. Eu preciso de um café para acordar. Mes collègues, meus colegas, Nina, especialmente, a Nina, especialmente, s'intéressent à ma santé. Se interessam pela minha saúde, se preocupam pela minha saúde. Il faut dire que ce sont aussi mes amis. Il faut dire, é necessário dizer, eu tenho também que dizer que ce sont aussi que eles são também meus amigos. Nous formons une bonne équipe. Nós formamos uma boa equipe e nous sommes très complémentaires. E nós somos muito complementares. já que c'est le photographe. Já que é o fotógrafo. C'est vraiment un super photographe. Ele é realmente um super fotógrafo. Il est très sympa. Ele é muito simpático. Mais il est souvent de mau humor. Mas ele fica frequentemente de mau humor. Il est assez grand et très musclé. Ele é bem alto e muito musculoso. C'est un fanatique de sport. Um fanático por esporte. Nina, c'est une femme très dynamique. A Nina é uma mulher muito dinâmica. C'est une sportive. Ela é atleta, ela gosta de esportes. Mais c'est aussi une passionnée d'histoire de l'art. Mas c'est aussi, mas ela é também, une passionnée, uma apaixonada d'histoire de l'art. Pela história da arte. Então, em francês, a gente vai dizer passionnée de. Et une excellente observatriz e uma excelente observadora. Moi, eu, ils me considèrent, eles me consideram, comme un fanatique du travail, como um fanático do trabalho, como um workaholic, ils me connaissent, eles me conhecem, ils savent aussi, eles sabem também, que je ne suis pas très bien organisé. que je ne suis pas très bien organisé. Maintenant, et écoute le texte novamente et on se bem Au revoir. Bruxelles, le 7 mai 10h. Aujourd'hui, je me réveille tard. J'ai le temps. Je me réveille avec la radio. J'aime rester dans mon lit pour écouter France Inter. Le journaliste parle d'un médicament utilisé en chirurgie esthétique. C'est un médicament interdit en France. Mais autorisé en Belgique. Ça m'intéresse particulièrement, parce que j'habite en Belgique, mais je suis français. Je pense à tout ce qui est différent ici. Par exemple, les autoroutes gratuites, les sirènes des ambulances, la forme du pain. Je pense à toutes ces choses quand mon téléphone portable sonne. Allô, Alex C'est Nina. Je te réveille Nina, c'est ma collègue journaliste à la vie. Je l'adore. Elle est sympa, jolie et toujours de bonne humeur. Salut ma belle Non, non, tu ne me réveilles pas. Comment ça va Moi, ça va. Et toi, Alex Qu'est-ce que tu fais Jackie et moi, on t'attend à l'hôtel métropole. Qu'est-ce que tu dis Le rendez-vous est à midi, n'est-ce pas Non, c'était à dix heures. Tu es déjà en retard. Ah bon, j'arrive tout de suite, c'est tout près de chez moi. Dans un quart d'heure, je serai là. C'est incroyable. Pourquoi est ce que j'ai toujours des problèmes avec le temps? Je suis toujours en retard et je suis toujours stressé. Je me douche, je m'habille en dix minutes. Heureusement, l'hôtel Métropole se trouve à cinq minutes de chez moi, au centre de la ville. Je n'ai pas besoin de ma moto. Je marche rapidement jusque là. J'ai chaud. Je n'ai pas l'habitude de marcher vite. J'entre dans l'hôtel, et je vais vers la table où mes deux collègues, Nina et Jackie, sont assis. Je suis désolé, dis-je. Tu as de la chance, me dit Jackie. Pierrick Martin est en retard, lui aussi. Assieds-toi. Tu veux boire quelque chose Un café. Un café Tu penses que pour un nerveux comme toi, c'est bon, un café me demande Nina. J'ai besoin d'un café. J'ai envie d'un café, je vais prendre un café. Je pense que ma réponse est peut-être un peu agressive, parce que Nina me regarde interrogative. Tu es de mauvaise humeur? me demande-t-elle. Non, tout va bien, je t'assure, simplement le matin, j'ai besoin d'un café pour me réveiller. Mes collègues, Nina spécialement, s'intéressent à ma santé. Il faut dire que ce sont aussi mes amis. Nous formons une bonne équipe et nous sommes très complémentaires. Jackie, c'est le photographe. C'est vraiment un super photographe. Il est très sympa, mais il est souvent de mauvaise humeur. Il est assez grand et très musclé. C'est un fanatique de sport. Nina, c'est une femme très dynamique. C'est une sportive, mais c'est aussi une passionnée d'histoire de l'art et une excellente observatrice. Moi, ils me considèrent comme un fanatique du travail. Ils me connaissent. Ils savent aussi que je ne suis pas très bien organisé.